Chini channel no subscribe khai ridi, video chajak khai like, comment, share khai ridi, aswkno hambai. Ba, mairok bo hamya, amo tam khai mai rana ne. Musuro ba thung chakha, kono ba thung chakha. Mo, tei mai hamya kha. Mo, taklai tei mai hamya kha. Thupa thupi bo wngbai sukha, morok ka wngbai khe mo bo. Thung chabai kheno ta tongdo. Tei mo aswk mai ya man kheno ba. Aswk kosto kosto khe. Mo, bisi se mari sinai, mo mai, kothor mai. Mo tai ya, mo mai. Mo lama, lama. Mo tei lama hamya sina. Sini ni bo juti rok bo kwrwi hingkha. Tei lama hamya ya mo bo. Mo lama tei hamya ya. Tam bera rungsa. Mai se hamliya kisa phano. Mai abo kun da, abo jol suka. Kasa kosto kosto kha khaimani. Nokho bor thansa. Dar nungkha mai hamya na aswk mok tong. Ang kisa dugan thanga naima ta. Tamo nungkha aswk mok ya. Mo mai hamya na ang jol suka. Tamo kisa lama ba kisa chinta wng tongkha. Tamo mo lama swnam ya da. Da kon, naina ligana ta. Swnam na mo lama ba. Swnam ya bla. Mo lama rok o ko suka. Gari gura rok lai miya. Yang rok mo rok watwi khaise. O ko, watwi khaise kutuk kutuk. Hamku. Yang rok kutuk ang thangla do. Nang dogan thangla nang mula. Mo lama tai lang ya. Mo kita ma aswk lama bagwi chinta wngya. Ang kung chinta kwra. Lama bagwi mang chinta wngjak baio. Abi lama bagwi mang chinta wng. Ang kung chinta kwra. Bui himkha ahai ma thwngo. Ang oko ang a lama bagwi aswk chinta nangjago. Bui himkha ama himgwno. Ang a lama bagwi chinta nangjago. Pai thangsa suka. Sari bo kwtal bai khai suka hati. Ang sakni tei chinta bo kaliya. Mo lama bo bwtwi swnamnani. Tei ang thani chinta kaliya. Mo kono lama dang si, bwtwi suka. Tei ang sabo chinta kaliya. Ta da tong ta mo khe ta. Sari ba thai diba. Bora dang nung sikira abi. Asa nang mo ya chinta nang tong. Hingke ang khani mano. Nung ya. Ang sikira khok phano. Ang riwan hwnde. Thangmaya ang nogo. Jang thangka. Thangde. Ang thangka. Mo, mwtai rogo. Ano bwrwi khe chinta hor rok kaisa bokhorogo. Chamaliya. Mo lama rok mo tamo aswk wngma khe amo chinta rok. Chamaliya aswk. Mo, tamo wngkha. Tini satung rok bubui mani. Ang tang dugani phai bwle, hindi, phaiban tong ba. Dakon hindi, hindi. Mai ba khamang liya tai. Nini thani ke bora, kini tei khan bai giri. Ma, hele suka. Bai sana khan bai. O bora, kita tei khan bai giri, hele suka. Mas ba je phani giri ba, ba. Tamo kande. Ta sakri abe a kheto. Kase hamali amai. Abo mai ta mai ta. Musuk no sakna. Ta mai abo bithi sina nang tokha. Bora da manani. Abo no bithi bo. Pani ri rang na mla. Rang kwrwi tabuk. Ama tei ha hamchino ba rama songma khe tamo sabo tamo rwna ta. Ang phuro kas khabai ya. Ta kono khabai ba tan hobai ni saro. Tan mo mayo bithi ruhi bwla sibai yani. Di di. Abon tabuk rang kwrwi bwrwi bithi painani. Bunyar bang solo roma nanai kya. Tak hanya sa rang kwrwi. Nahari. Iko hati khai tuwa di berma bai moso pai thangsuka. Bono rang bai se hati khaina sa uskang thwi phaimani hati pai thangsuka. Buinar bang buinar mang bwswk solong hana sa se. Bwswk nai mani. Ili sai tongwi pai tongo. Ngo gino se waisa wano ngo rok mungni rok khokjak wngma pai tongo. Songo hwnkhe nwngbo. Tei passport radi musong di. Wngkhe chai ra. Chol nani wi. Akhai hati somo sri kulung nani. Bokha musi passport soi por radi song. Bo akhai bwswk kulung mana ba. A prithibi ni je a chinta ano bokhorok ma tai chinta thangliya mo. Chol suka. Je ana mung tongthwina hinwi phaklangmani thik no wngkha. Tongthok tongthok thongliya ta. Ta wngkha khe tehero. Tongthokliya. Jora jora ano muni masi rohorliya na. Mo muni masi try ma khaini de. Hi! Hi! Tamoni miya? Hi! Ye, tamoni miya? Mo, tam kaham khe try khimiya sa. Hi! Ibo. Tamo, mo jomra jora, mani man rohorliya na. Jang chong mati. Hi, hi, hi. Go, mani maya. Tam kha, mo. Tei mani maliya. Ang tamo mani miya. Tamo mani miya.